Randai Harapan Baru. Pekan Baru.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayang salam nanjo sambah sabare kuka nang piawai. Narajo lurui main daun indak masih bak di basis ya. Sambah kapado ini mama nan kadang basa bakwa nan bapucuk sabana bule nan baure sabana tunggang sandia niko dalam kampung. Ibarat kayu galang di tengah koto, baure di bago makan barang cepat juga barang tiap pulih coba labe, babu mori boleh ada. Gantungan cupak nanggo, pertama cupak usali, kedua cupak buatan, kapai sampai rambatanyo, kapulang sampai ke barito. Kami nak ramai harapan baru yang beralamat di Jalan Mekarsari dalam Kecamatan Senayan Raya. Nagari asa kami di kok disabut, iyo nagari Tanjung Bali, kakek nagari Sui Ayo. Anu pete anu dilambah, iko rendah kalau merundukkan. Kami ketek angka tanah, itu salah kalau tunjukkan. Salah di tangan kota Dangkau, salah di lidah kota Sabut, salah di mata kota Padang. Ikut kasih ruang mereka naik, ikut tarantuan mereka turun. Itu lebih dimaafkan. Lapun balapun ka Indragiri. Sudah lalu kabar tubuh, walaupun kami tagak berdiri, batin kami duduk bersimpuh. Di Karangkaba Jocurito, di Kanasa Samulonyo, sama musim saisut dalam daerah 10 kota. Di Lingka Bukit Nasalapan, di Bateh Gantiang Anam, sa aliran Batang Katiaro, dalam kampung Nangguo, adolah kurang nanti sabut, iolah diri Sultan Lembang. Pakia Santi Namun Pangarang, Tanjung Bali Kampung Halaman, Kabar Namun Sultan Lembang, pasangan putih Sari Bilang. Lorong Tapado Sari Bilang, anak Bangku Rajo Bujang, kadung sanak patitip salam, hati rusuh menyilang. Sultan Lembang kalau dibaco, anak orang kampung Timbarau, kami bamain mudo-mudo, pahiborati anak atau. Orang Padang Maratang Banang, diratang dilipek-apek, dilipek lalu dipamatang. Kalau dirantang namanya panjang, elok dikumpa nanya sikit, dirangkai saja kami sampaikan.
Kalian pun mak satu gawa ampun kalian. Mama kandungnya denai, mangkonyo mama denai turut, denai jalan sadang barang mak. Aduh basabab bakaran mak, aduh baawa jeba adia, aduh nanti isi di hati mak, siang menjadi angan-angan, malam menjadi buah mimpi. Lai ko mama basadio, mandanga kabar dari denai, pulang malu bagi mama. Kamanakan kan masukan lembang apo ko sabab karanonyo mangkonyo mama asukan limbau mangkonyo mama asukan pagi curah papakan bana kabake mama lembang siang kan bana dan mari lembang malam nak jari dalam ni bulan pulang pada itu pada lembang. Mama kandung jadi udah nih. Kalau itu kata mama, janganlah itu semangat. Aduh nanti isi di hati mak, aduh nanti langi mata mak. Siang menjadi angan-angan, malam menjadi buah mimpi. Bak candu tulang dalam rangkungan mak, tio kemakan terasuju. Ilmu mak iyo kantu alam bangke etan karena sikalawi manuntut ilmu dunia akhirat manuntut adilah hidup hati dek mama tolong izinkan lapelah denai dapat tunjuk pulang malum ke mama kamanakan kan masukan limbang kalau begitu satu juta itulah satu sabananya tak ada rasul ke mama itu kan lembang tak ada rasul ke mama inilah semuanya suku pada tapi samantang pula itu sama bukan kabajalan jauh kami jangan negara lorong kakak dari mama susah
orang nama juga dalam bukti masyarakat ini hilang saja mama asa paling asukan waris siapun dan menjawab usaku siapun dan kemanari ramala imana dari Allah.
Allahu